me kaunti ya Kisii etariki eyemo yomutinyi oyo kiandaniga serikali yanyarete kwa bagikoraria bene ngane chiko bagigochaka omoroberio bukorike buya na inde abantu bali banyare ko bagoika emyaka 52 inde banyare ko bagosoa ase omoroberio oria oinua jamii omoroberio inigo gendereire ase chisemo ao emeyense ya Kenya lituko ria rero nigo omoroberio nyara ko bagochaka bene ime wodi ya Kiogoro oyo nyara ko bagokorekana ase abisi yomogambi imeye wodi yo ya Kiogoro gagokwana amonegetaseni Kiandizi TV nigo mwemsie we wodi yo Walter Muchache anyara ko bagakogokera gitambukiro gie serikali ya Sentunda ende kwenyora abantu abagotuna kwene Kiabu na banyara ko bakwerikia na baroba chiko bakwenyorera omoroberio yo nigagokera enchero omoroberio nyara ko bagokoirwa na boigo okubasaba abantu banda abange banyara ko bagweso ke banyara ko bagwikira nemyake yo elinde banyara ko bakwerikia abene na boigo banyara ko bagwikira asenseme yo nigo banyara ko bagwakira serikali ene ngambia mona singenchio kubanyora ase emyakeye ya obogoto mosaki oito bwa mwana maya Mildred Mumanyi na nyara ko bagwikira na ase wodi ya Kiogoro na gusanga amona intwe oroboti rokobwatia omoroberio bokorikia abagotu chintakana ababuraka amona bali abamenyete no borema ase ntunde yende bono inse yomoroberio boinua jamii nigo ogendrete imense ya Kenya aso chakiwa etalike ya moyo mutinyo yoigan nase orache kogenderera ase litukulia lero ochakiwa ase ewodi ya Kiogoro imeanya libali chache aso orache koera ankyo ase nsemeyo ase bono omo MC bwensemeyo aikirana asayo lyokoene kyanga omoroberio yongo korekore ase wikiranu asa tebire no nyabali abatali kwenyara goikirana mbachikulikiwa ero nachirega asengencho yo kurigereria oboriki bagendrete bwabalemavu abantu bali baikire emyaka 70 go Chigoro amo nechintakana kiria chiatigaire ase ewodi yaito egere bachikonyora bokonye bane buguru ase serikali enene bali babwata balemavu banene monno agusugumwa abandi babugoiri abutokonya egere bakore kurwe line bwango egere bairane nyomba omoroberio igo chakarero ande ngogendero ikamambi na gochibosio ntwaterunga na bora abegokobo gochesti office ji county so nto batoko batangasa na kubayeresanga ekartuali kirtwanyorere ngambaro batacha abotoko organize kibaho cyokonyo gochibosio bagende asaba chief babagaidi na kibako bagochoro gochibosio nigo atebire omoroberio yoiga no chegokonya abagotu amona bali bamenyete no borema konyora ebesa nonye ase kugura mariogo boigo nonya nendagira bali batari konyara kwenyara yo bagotuma chi representative bacha na chi documents chitagire buna chi ID ne bintu binde abagambi ba verify na ba confirm ngambo bamanyete egere enjere itwanyara ko bateko bakonya konyora abantu baitumbo bwato bokongu bonke abangi nabara abaikire myaka batari ko nyaro bokoreri bwo na mugondo gusibanyara gukora na konda nande batabwati any source of finance ebese wechigo chana benke abeko bakonya nabakonya umuntu ogurira mariogo abale mafu bale nyomba abayiguri bande babwata abale mafu ange babere bale nyomba nabakonyora banyorere bese yabakonyire bagurira nane ndagera abale mafu bale balire gatia bali abakonyeka asomoroberio igamba sanganegeta seni Kiandizi TV ebirengereri byabo ase bagania emeroberio gochikobekwa gochiobosio lyogokania achinga kicho kwelikia ase boigo bakira eserikali mbuya asomoroberio igam ode wani takoba sub location babanga in advance abantu bagocha batukamba bangete egerete kunye gututukana hasa kama ingekuwa watu wengine wangeongezewa kuandikisha tungemaliziwa haraka. Kama kwa sasa mimi mwenyewe nina maumivu na nina shida ya kifua na dawa nimesahau nyumbani na nimerauka hapa. Sijui nitamaliziwa saa ngapi ndio niende nichukue hiyo dawa nitumie. Bilio muno baenderega gotugusabira Nyasaye serikali yagendere abantu abana barabo bamanyu. Egento njenare ko imisa mona bagotwenye ndio banyara na baro oseri gwese bakumira na mogoroba bana kugamba maganabo. Yenege ntakane serikali yakorire and we hope negenderere gwakana bagakawa bagotuna wabanyore gento bekonya exercise yeke nekia governance
bakore wono nigo omubaro bwa bantu abange abagotu bekerande ime wadi ya Kiogoro elio kwelikia elinde bachikokonyeka kurwaso omorobelio bwa Inua Jamii omorobelio ochakiwa etarike ya moyo mukenyo yoiga elio ora abagokogendera goikia asa matukari bosio ase litukolera oikerana ase wadi ya Kiogoro nabo igono chikondera goika litukolia angio olipatalia egetaseni kia Ndizi TV korugaiga wadi ya Kiogoro imeyanya libali chache county ya Kisii eletariane Mildred Momanyi.